Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa ora nos ta bai atendé un tema pa loke ta nos turismo. Nos por a lesa e notisianan alentador den Bon Dia Aruba pa loke ta nos kresementu turístiko i nos ta bai ta kompartiendo un tiki di esaki. Mi kier introdusí mi invitado ku ta un restauranteur, e ta sommelier i tambe e ta un lecturer di Universidat di Aruba, señor Monrick Cruz. Monrick, danki pa aseptá e invitashon. Di nada, thank you. Pasa nos un tiki ariba e tema, Monrick. Sí, wèl, nos ta, mi kier bai papia un tiki over di e ki mi ta mirando, e ta algu, e ta un nice discussion. Den nos turismo nos ta mirando un crecemento cu por cierto ta algo hopi di gaba, pero mi kier a focus un tiki tambe riba e niche market. Nos no ta papia, mi ta mirando negoshonan di niche, pero nos no ta papiando di strategianan pa Aruba. Nos por ta ta algo cu bon pa habri hendenan nan mente. Pero toch Nos ta wak post pandemia nos ta mira un aumento substancial na mundo. Correcto. Como si fuera tur hende a wordo wantá será y despues nan a los nan. A bira vrije vogel y tur hende cuminsa bula. Sí, sí, sí. Con abo ta a experimenta esey? Despues di covid, covid a haci un cos masha grandi meke mundo kinan. Tur hende por traha di cas. Suddenly. Tur hende por traha di cas gana plata. I tur hende ta boga p'esei. Ainda ku tin hende ku nan no ke yun bai trabou, nan ke traha na kas. E teknologia a hasi ku, no, e covid a hasi ku nos mester a fast forward un tiki mas den lokual nos ta siendo. Aunke esei ta kambiando. Si, si. E teknologia mester a hasi ku nos ta un tiki mas lihé riba internet. Hasi e meetingsnan mas efektivo, mas short, plan mas mihó. Dus procrastination bo no por hasi mas, bo mester por plan bo konan pa bai dilanti. I e ta bira un playground pa bo mester work smarter. I kon bo ta kere esei afektá o a yuda e turismo? E ra yuda turismo den sentido ku ya e ta mas fásil ban bisa pa pa book. Nos mi ta kòrda nos ta tin un sistema di work ku hendenan ta bin Aruba. Rent un Airbnb, anto nan ta traha djeinan. Era crea eigenlijk un industria nobo. Dus bo tin un crecemento tambe den Airbnb. E ta full un otro mercado cu nos leisure tourism, no? Cu ta kies un hotel anto bay n'e hotel. Esaki ta hendenan mas independiente y atrobe nos ta lenke cu un niche market. E ta un niche. Pero crecemento cu Bon Dia Aruba ta presenta Ta práktikamente un kresementu di 44%. Ja, ja. Ta un inkremento gigantesko. E ta basta grandi, si. I e stayover a subi ku 40.9% den hotèl. Ta kere ku esakinan ta konan hopi positivo pa Aruba, pero nos tin ku kòrda ku Aruba ta un pais hopi chikitu. Anto manera ku nos ta ta palabra nos tabata papia awor e carrying capacity ta bira mas i mas sensitive i sin konta waste management tambe. Den turismo esei ta bai hand in hand. E restaurant, waste i nos no por bai afford esei mas. Nos mester kuminsá purba focus un tiki mas riba niche, mas poko, mas kalidat. E kresementu ta bon pa tur kaminda, pero den ki area nos ta krese? Unda nos tin ku bai keda enfoká? Mas, mas, mas òf mas chikito i mas plaka? Mi ta bisa semper, bo por tin un restorant ku ta yená ku hende, pero tur ta kai bou di merkado mes, tur a bebe e glas di biña di mas barata, ku ta duna bo mas trabou, ku mas personal cost. Mientras bo tin un restaurant ku ta focus riba niche market, bo tin sinku hende so den restaurant, pero nan ta kumprando bo e bòter di mas karu. Bo mester un hende ku ta specialize den dje, bo ta gana mas plaka i bo tin ku paga ménos staff. Esei ta gewoon niche market versus mass market in a nutshell. Pero bo ta kere tòg nos a habri pa e turismo masa? Si nos wak bon, nos ta manera un upscale Punta Cana nos ta birando awor aki. Si, si. Eigenlijk bo Sa tin. Punta Cana ta europeo tin 20 dollar den su saco y that's it. And that's it, ja, ja. Pero awor aki nos ta hañando turismo mericano, un aumento gigantesco, pero nos por carga asina tanto hende. Esey, esey ta e punto cardinal. Con hopi te ki, ki ora nos ta bay bisa, ok, ban stop un rato cu e masa. Ken ta bay dicidi esey? Con bo ta stop e? Otro pregunta, con nos por stop e? Cuminsa cambia strategianan. Ok, ban stop cu yena hende tur tur part di den crucero, den den stayovers of bende all inclusives pa focus riba un otro hasta industria. But di cierto cu bo no por para nan toch, Monrick? No, no. Bo no por parele, pero e ta bira na costidia di nos e ora, no? Dus e ta, tur cos ami ta kere mester tin un balance. Dus hopi hende ta bon, benta ta bon, pero Aruba ta bira esun cu ta tin cu sufri e consecuencia, no? Dus na un, na Mane final di. cruise ship, nos ta, con abo ta wak cruise ship? E cantidad di bishita ta mescos cu antes? No, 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 no. Nos a haña un crecemento den crucero. Mi negoshi ta ubica practicamente cerca di unda nan ta parkeer. Mi ta riparando un crecemento den e tourism, e cruise tourism, pero e ta masa. Ora bo wak un barco cu por carga 6000 hende pa 7000 hende, e ta spanta bo. Nos no a wak esey den pasado na Aruba. Prome nan ya dos, 3000 caba ta, ey wow, 3000 hende ba. Awor e ta birando dobel y kere bo, e ta bay bira 10,000 tambe. Ta bay bin un barco cu ta carga 10,000 hende. Pero ora kico, unda nos ta bay stop? Unda nos added value ta aki nan. Exactly. Unda nan a bay? Nan a bay den restaurant, nan a para suficiente ora pa disfruta di e isla debidamente, nan a conoce e hendenan di Aruba. Kico, kico tabata added value pa nan? Dus nos tin cu bay cuminsa haci un survey na tur e hendenan un rato, papia cu nan, anto wak si e ta algo cu nos tin cu bay sigui haci. Dus e, e ta nice cu nos ta gana e cen, e ta un algo bon cu nos por gana benta di dje, pero again, e ta added value pa e hende y mas importante pa Aruba, pasobra aki djes, 15 aña, con, con hopi hende nos por carga? Dus e, e, e mondinan, bo sa, e ta. Y con e ta afecta e prime tourist? Esei ta un bon pregunta. Mi tin un, un tremendo answer pa esei. Mi ta tin un pareha y kere bo no, nos no ta papia hopi di dje, pero tin hopi mericano cu ta bibando na Aruba. Bibando na, nan a fall in love cu Aruba. Y ta tin un a bisa mi. Bo ke ben cu nan a cumpra condominio? Nan a cumpra condominio of un cas. Of nan tin e manera di gewoon rent un cas. Anto ta tin un cu a bisa mi, no, nos, nos ta kier bin biba na Aruba, pero nos ta tende di e plan di haci e crucero mas grandi, nos ta stop. Nos ta bay biba na un otro caminda awor. Pasobra nos a gusta e charm di Aruba, pero asina hopi hende, no, e ora si nos ta, nos ta bay pas. Dus, esey ta un mas upper scale, y mi ta kere cu tin mas ta pensa manera dje tambe. Anto e ora, ya, nan ta expecting tog un otro Aruba. Nos tin cu tog hold un rato riba dje, di, di, di haci e mess mas grandi, mas grandi. Bo ta hañando, por ehempel, awor ki na Australia nan ta bezig ta evict full un edificio di tenants pa nan bay over pa Airbnb. Kon bo ta kere mester kontrolá Airbnb na Aruba? Pasobra no tin kontrol tòg? Nos ta free enterprise. E ta un free enterprise, maske ku nan ke kuminsá kobra tax riba dje. Si eigenlijk si nan haña bo, nan por kobra bo tax riba dje. Dus e mihó manera ta pa si bo tin un negoshi, hink'é, hink'é den bo expenditures nan i paga su tax. Pero e control ya. Ta mesco apartamento prome cu Airbnb. Tin apartamento cu bo ta wak mes. Pero nan ta nan ta cobra. Bo ta kere tin hende cu ta den Airbnb cu no ta declara nan entrada? Sigur, sigur, ya. Si no tin un hende ta on top of them, ya, nan ta bay paga. Pues nos ta mirando cu Airbnb tin e capacidad di crece manera cu e kier. Y no tin ningun tipo di restriccion. No. Bo ta kere mester bin kambio nan? Por ta mas control, si. Paso pa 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 mantene fair and square bo tin cu bay haci esey. Dus si no y y kiko e control ta bay haci cu e ta bay ta naturalmente mas controla, overzichtelijk y fair pa tur hende. Pa e no bira un algo di Jan en alleman. Tur hende ta bin hacié y e ta bay bira un un mess completo. Esey eigenlijk nos tin cu e permiso pa bin Aruba, cu ta un proceso masha largo mes. Esey ta esey ta un manera pa restringi hende pa bin Aruba, pa e no bira mucho hopi, pero ya, segun mi no ta trahando tampoco. Pero awor awor bo a bisa algo bon ariba cruise tourism. Si. Bo yega haña dos barco di 6000 con bo por handle e? Bo ta overload un beach cu otro turista ta pagando cuatrocientos dollar pa nochi. Corecto. Y bo ta bay bo ta bay pone un hende cu practicamente a tuma un cheap ticket. Corecto. Y si si Rafael wak bon nos nos ta den dje ainda. Nos ta occupancy rate ta casi shen hunto cu un season di cruise tourism ta. Tur dos pareu Aruba ta haña. Bo por imagina bo e impacto cu e ta e ta dunando riba e ciudadanonan cu ta bibando na Aruba. E carrying capacity eigenlijk. Again, e ta bole bai nan. E lugar ta pata pata di hende. Tin biaha bo ta pega den trafico, paso yo esey. Dus e ta bai yega un dia cu ya e ta bai tin mas accident. Dios gracia nos tin tur e rotonde den, ah. Si. P'e kopo, bo sa. Pero e no e ta e ta un bo wak bon e ta un caos caba vooral awo mane ora cu bo tin e cruceronan para ahi na na LG Smith Boulevard bo no por coge caminda nan No pero hopi hende ta crece. Si pero ami ta papia e manera con cruise ta afecta e stayover. Eigenlijk den un manera no ta fair paso e stayover a paga mas y den hasta un aspecto bo por wak cu Bo tin stayoversnan ku ta kai bou di niche. Dus nan paga asta un tiki mas. Basta mas. Of basta mas. Esei tambe mester tin un control riba dje, no? Ki bo ke hasi? Mass ku bo no por hasi un mass tourism, strategianan pa mass tourism i niche tourism. Bo no por. Bo tin ku bai hold un, focus riba e otro. Dus dor ku nos tin un mass tourism, Pa mi por splika esei kiko e ta, ta un grupo ku no tin un nesesidat espesífiko. Niche market tin un nesesidat spesífiko. Un voorbeeld, un niche market por bisa, no, mi ta bai Aruba paso nan tin bon restaurant. Mi mes ta un hende ku ta gusta kome i mi ta un foodie. Esei ta e ekspreshon, nan ta un foodie. Nan ta bai den e restaurantnan di mas caro na Aruba. Nos a gana einan. E bo tin un mes. A mi sa, Van Alles en nog wat. Mi sa, tin restaurant? Bon, nos bai restaurant. Ah, tin Butterfly Farm? Bon, nos bai einan. Pa, pa, tur caminda. Anto na final di dia, e niche market a paga tres biaha mas hopi. Claro. Y Herrera keda tres dia so. Si. Tres of cuatro dia. Esun ku a keda un siman ku ta tin mas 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 gasolin gasta riba dje, mas waste, mas tur kos a gasta ménos. Esei esei ta e moral, no? Bo ta hayando feedback di turistanan ariba e situacion cu nos ta bibando awor aki? Si, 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 si. I wak, vooral un turista ku a wak kresementu, paso e e booming di Aruba su turismo Tabata nobenta bai ariba. Sí. Sa mi ta kòrda Hyatt ta habri na nobenta ni, despues ta tin un boom masha grandi men di turista. Vooral esunnan ku tin un 30 aña konsekutivo a wak Aruba, nan ta mira, no, mi por mi no por komba den Aruba. I i e ta, nan ta preokupá i nan ta papia di dje. Nan ta papia di dje. Dus, kiko ta pasa? Nan ta bai kuminsá back off un tiki. Nan ta bai haña otro opshonnan den Karibe. Aruba si mi mester bisa ku semper semper ta keda hopi safe. I mi ta haña hendenan ta bin puntra mi, ey, pero nos por kana nos so pafó? Tin e persepshon ku e seguridat no t'ei. Korekto, korekto. I semper mi ta bisa nan, wak, ta tin hende, un couple ku a bin di Renaissance kana bin mi lugá. Anochi nan a kaba, nan a kana bai bek. Den otro Caribe, lugarnan Caribe. No por, no. Bo no por, bo ta keda paden. Paso bo bo ta bai buska problema pa bo mes. Korekto. Dus e safety nos tin ku usa tur e benefitsnan di Aruba. Kiko ta pasa ta ku e ami ta mirando mas quantity ku quality, mas kantidat ku kalidat. No, nos a bai mas den high volume. High volume. No ku nos a bai, el a bin na nos. El a bin na nos, ya. Aparte ku e merkadeo ku Aruba ta hasi ta algo super profesional. Si, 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 si mes a bisa. I hopi islanan ta, nos ta papia di Kòrsou, di Boneiru, di Sint Maarten, pa nan, nan ta siñando di Aruba kon nos ta hasi e, nos, nos a bira hopi bon di esei. Ora nos bai hasi un set up na, na, na North America ke kone pa trese mas hende, ta tur hende ta para wak nos. Pasobra nos sa kiko nos ta hasi. Korekto. Nos Aruba ta hopi bon. Mi, mi tata mes tabata den turismo, anto e, mi tata wak kiko tur nan ta hasi. Petje af, hopi bon. Bon trabou, pero nos tin ku bai switch un tiki, mas niche. I e instansia di ofisina di turismo a kuminsá ku un concept, bon pa menshoná Rafael, di signature. E signature experience. Era, pero segun mi era muri un tiki, mi no a wak nada mas di dje. E nan nos tin ku bai. E signature, bin ku signature mane e e mundo di autonan eléktriko, e bikesnan, e autopadnan eléktriko. Tur kaminda bo ta wak nan, bo no por ignorá nan mas. Claro. It's there. Dus esei tambe ta un otro industria. Bo sa? Dus, i Aruba ta un lugá chikitu, dus e bo bo inkorporá un idea, e ta e ta bai lihé. E ta bai hopi lihé. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso, tratando e tema, papiando un tiki di turismo ku Monre Cruz, ku ta di wine, propietario di The Wine Room, pero ta duna lectura tambe na Universidad di Aruba y esey nos ta bay ta puntrando den e siguiente parti di e programa. No bay leu. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerba artificial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instala tur e stadionnan Olimpico na Beijing. E calidad aki ta obtenibel aki na Aruba Ofresí pa bo dor di JR Auto Center for di diferente tipo di yerbe segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerbe por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artifisial ta na JR Auto Center. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, kambiando azeta i partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter i spark plugs. Hasiendo esaki lo duna bo añanan di servisio i ta konservá bo invershon. Hasi servisio regularmente. Rápido, fásil i ekonómiko. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo. Koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90% pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripara e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubida hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba nos tin nan e PQQ i ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisa bo ku bo ta bin bek manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida druk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki te Ashawanda, B-Complex i Saint John Church. Usa Swanson i lo bo ripará e diferensia ku otronan. Siguiendo ku tema interesante di loke ta nos industria, nos ta wak ku Banko Sentral a registrá un ingreso turístiko di 3087 miyon pa loke ta 2022. Inkreibel e kantidat di fondo ku ta drenta nos pais pa loke e industria ta produsí. Nos ta wak ku Imigrashon tambe ta un ròl importante den loke ta e wèlkòm ku nos ta duna nos invitadonan, nos guestnan. Pero nos ta wak un airport tambe ku ta kòlèps praktikamente. Bo a biaha ultimamente, Monrey? M'a bai Spaña, m'a bai Portugal. Na Amsterdam tambe ta ta tin na augustus e hendenan nan ta ta buska hendenan pa traha na Na Schiphol. Na Schiphol. I tabata tin pata pata di luggage perdi di hende. Dor ku no tin hende pa follow up riba nan, pa manda email, hey nos hañ'e, nos ta tèk'e. I ainda tin un problema. Ainda tin un problema. Ya, esei ta un trabou ku bo por hasi efikas, no? Bo no por hasi efikas, e ta hands on. E ta un trabou hands on, dus meskos horika e ta manpower, bo mester manpower p'e. Pa mi a biaha bai Spaña, mi mester a para praktikamente ful pafó di Schiphol, kasi banda di e kaminda prinsipal pa nos ta drenta paden, dor ku no tin hende pa traha. Era dura mi dos ora pa check in. Imagina bo. Si, dos ora pa check in. Aki nan a bin haña rei di pa bai imigrashon ku ta yena ful e kan. Ful e kan. Mira. Demasiado. Si. I loke mi ta sugerí na imigrashon, nos mester un liña preferenshal riba 65 aña i handicap. Sumamente nesesario. Sa kua bo ta wak e? Esei ta importante i no solamente peinanan pero tur establecimentu manera un banco tambe bijvoorbeeld zestig plussers pa e por bai mas lihé. Tambe bo tin e hopi kamindanan por ta hasta supermerkado pa e por bai mas lihé. E ta un servisio. Nos no tin e kultura eikinan. No. No. Bo ta bai, tur hende ta hasi e mesun tipo di, no mesun trabou, pero diferente trabou na un hende ta handle. Mientras ku un, bo por a bai na un otro cashier of un otro empleado, estrictamente pa ban bisa djis un cash out, ke ta bai mas lihe. Mane aeropuerto di Bogota tin un preferential line. Korekto, korekto. Pa handicap, pa hende riba 65 aña. Korekto. I e ta traha bon. Sí, sí. Amo wak hopi hende di edat pará den rei sperando 200 meter. Sí, sí. Esei no mag, esei no mag. Nan nan mester por tin un express line. Nan ta tin Preferential. Preferential. Segun mi KLM tin un happy flow. Un happy flow bo ta registra p'e. Anto bo ta drenta prome, bo ta bai. Mas lihe, en bes di keda wara. Dus mi no lo mester wak kon den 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 ki banda nan ta haciendo awo. Pero again e tin ta maka ku servisio. Bo tin ku plan bo konan bon. Korekto. Hendenan mester tin nan, bo tin ku tin e diferente kategoria. No tur hende den e mesun. No, i tin bia bo ta wak e rei ta grandi i falta personal. Tambe. Riba dje. Anto e ta un eksperensia menos bon si nos wak. Sigur ku si. I vooral ora ku bo ta bin Aruba prome bia. Anto e ta bai bira un un bad first impression. Sí. Bad first impression, no ta bon. Hotel Vakschool. Abo ta un di e promotornan di esei. Ki sugerencia bo tin? Yes. Ami ta keda riba e pensamento ku nos tin ku bai eleva den sentido di un bon voorbeeld, Stenden University tin su hotel. E muchanan mester por traha den e hotel. E hotel ta den e skol. Dus bo no por, bo ta siña hands on. Eerstejaars ta traha duro, tweedejaars ta bira supervisor, derdejaars ta bira manager. Pa ora bo sali bo ta un hende ku eksperensia kaba, tres, kuatro aña eksperensia. Hands on. Hands on, kla pa take over e bo kariera. Awendia nan ta kaba e skol, mi ta papiando di eksperensia. Ainda nan ke bai wak kiko nan ke hasi. Esei ya, bo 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 tin ku wak ku na hotelschool mi ta mi ta kòrda ora ku mi a kaba ku mi a bin bèk Aruba, hopi bankonan asta ta puntra hendenan ku hotel vakschool diploma. Boso nan sa ku nan ta tin un bon diploma. Klaro. Dus e ta un bon management degree. Pero nos ta atendiendo E sector hotelero wor ki cu educacion toch? Si, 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 si. Nos tin, nos tin nos EPI-nan, nan hendenan ta haciendo un bon trabou einan. No mas cu gewoon. E no ta mescos. E no ta mescos. Locual nos ta papiando prome tambe, e generacion ta diferente. Den tempo, tempo di nos tempo, man bisa binti, trinta aña pasa, sin Facebook, sin YouTube, sin internet, ta ta. Hands on. Ta ta traha duro pa bo wòrdu pa bo haña bo rekompensa. Awendia ku bo bo tin bo youtubersnan ku ta bon den social skills i gana plaka hopi lihé sin di mester traha òf praktikamente traha manera un esklabo. Pero no kinan tòg, akinan no. Bo tin un par, bo tin un par kinan. Vooral riba Instagram Wak, Instagram, si bo ta papiando di un shen mil hende ta follow bo kaba, of doshen mil, ya kaba bo por kuminsá kobra. Ta doshen hende, doshen mil hende ta wak bo, no? Ta wak bo post, ku ta mas ku e populashon di Aruba. Dus bo ta imaginá bo nan ta hasi un propaganda di un koi kome, ey, bo tin ku bin kinan, e ta bon, e ta fresko, m'a gust'é, tur ora mi ta bai. E hendenan ta nan ta bai pick up riba dje. Mi sa ku e komentario aki bo ta hasié dor ku bo ta duna lektura na Universidat di Aruba i bo ta den kontakto ku e generashon di relevo. Si. Anto mi ta sigur bo ta ampliando riba riba e punto ei. Sigur, sigur. Kon mas bo por habla riba e topiko ei? Semper mi kier wak e kiko ta e plan di e muchanan. Den mi ora mi duna les mi ta puntra ok kiko eigenlijk bo kiko ta bo plan despues. So wak bo ta bai kaba eventually bo ta bai bo ta bai kaba bo bachelors great pero kiko e ora? No mi ta mi ke bai den promoshon mi ke bai den advertising mi ke bai y si bo wak bon tin pata pati negoshi di advertising na Aruba tin mas ku mil. Awo, great, kiko ta keda di e horeca e ora? E hospitality degree ku bo tin, kiko ta keda na esei? Dus, pero a, e ta algo ku nos, anos no por hasi nada di dje den un manera, paso e generashon ta asina, e teknologia ta hasia fásil, ku un sèl awe, e Samsung nobo ta praktikamente un kamera profeshonal. Klaro. Bo por hasi grabashon ke kona kobra p'e. Dus si tin esei pa nan, pakiko bai traha duro den hotel, bo sa? Pero e ta factibel, bo ta kere? Mi ta kere, nos tin tanto hende local No. ta biba di esey. No, no, no. Tanto si no. Kisas e ta un deseo. E ta un deseo. E ta un deseo, pero bo ta mira mas y mas rond di mundo cu nan nan ta propaganda. Dus bo ke men cu di e punto di vista di e hobennan, e deseo pa bay incorpora nan mes den hotel no tey. No, no. Paso e. Apesar cu nan ta studiando turismo. Si, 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 si. E mayoria cantidad ta boga pa tog haci gewoon nan nan kier ta mas on a creative level. Por ta nan lo traha den hotel, pero nan ta bay handle e flyersnan, e promocion di e hotel den sector mas creativo. Anto cu no necesariamente mester ta hands on, cu bo tin cu carga un teblachi do hiba pa e mesa of cu bo tin cu bay haci un turn down service. Bo a haci e sugerencia tambe durante break pa bin bek cu Hotel Vakschool. Amplia mas riba esei. E Hotel Vakschool, Bushiri, manera semper nos ta papia di dje, tabata un all-in school. Dus despues di teoria bo ta bai praktijk. I mi ta kere nos tin ku bai bek na esei. Nos a papia di e edifisio Kung Fui ku ta bashí praktikamente. Ke obo nos trahele komo manera un hotel. Anto laga e muchanan siña hands on. E struktura ta kla kaba. E struktura ta kla. Nan por siña di biña, nan por siña di kushina, nan por siña di housekeeping, di management, finance, accounting, tur kos bou di un roof. I manera nan nan drenta nan derde jaar, nan ta bira manager, nan ta handle e e hotel praktikamente. Dus meskos ke tabata praktikamente na Bushiri. Dus e ta un idea, mi ta spera ku un hende por skucha mi i pensa bon di djele. En bes di mi lo haña hopi yamber si nan hon basha e edifisio abou. Mientras ku nos por hasi bon uso di dje. Nos por a tuma nota tambe kombersando ku bo riba dje, nos ta mira e tendensia ku e den horeka e restaurantnan ta bayendo riba gourmet. Si. Varios abriendo ku e kalidat di kuminda ekstraordinario. Papia nos un tiki di esei. Si. Dus kinana nos ta papia di e chef's table concept ku bo tin dieseis hende sinta, nan ta haña un un five course dinner, bo ta paga un prijs, bo por paga un pakete di biña tambe na banda. Pero nos ta papiando niche market, nos ta papiando alrededor di average check di doshen pico dollar. Pa persona. Pa persona. E ta un otro tipo di turismo. Dus pa the mass market esey ta caro. Dus nan no lo bay p'e. Dus nos ta hañando un prome na ya nos ta tin carte blanche. T'e prome cu a cuminsa cu nel. Hopi interesante. Nan ta ta na Oude Molen. Djey nan switch, e guy a cumpra su edificio, awe tine otro camino. Nan ta volgeboekt pa seis luna largo. Wow. Despues a bin otro, awo nos tin como ocho ne. Pero i di lokal. Bo por nomber nan? Sí, dus nos tin koal ku a kabi habri, ku mi ta haña hopi nice. E mucha hòmber yama Albert Raven, ma papia ku ne vários bia. Bo tin Ever, ku ta por sierto un amigo di mi, ku ta un di e shèfnan di mas yòn tempu di Manchebo Beach Resort. El a entò bai, el a haña un chèns na Marriott i awor tin su mes un restorant. Ku mi tin ku bai bishitá nan. Tur ta tur ta saliendo pareu, dus mi mi mester tin tempu pa nan. Bo tin Azar tambe, ta di Guy Teddy di Lima Bistro. Dus mi ta hasiendo propaganda pa nan awor. Lima Bistro hopi nice i bo ta wak e kon e merkado di Aruba, e lokalnan ban pone, ta reakshonando riba nan. Ku nan ta ta ward, mane un kon nan ta ta wardando pa e tipo di gourmet kinan. I e prijsnan ta bon. E prijs ta bon, e prijs ta bon. Pasobra nos tin ku kuminsá komprondé ku pa bo haña algu di kalidat i bon, bo tin ku paga p'e. Bo no por bai keda paga mesun prijs anto haña mas hopi. E ta kambiando, e ta kambiando i i e ta kambiando bo. I mi ta mirando esei dor di esei. Bo tin otro pa hasi, bo tin ku bai i bo tin ku pag'é. Bo ke bon, bo tin ku pag'é. Esei ta Aruba. I, i, i e prijsnan ta kambia hopi i bo ta bisa, Koncho, pa mi bai un restaurant, di baina mi ta bai restaurant. Pa mi bai un bon restaurant, I might as well pay good for it y have a great experience. Ke men Aruba ya no tin lugar pa diners manera Tony Roma's ke tiponan ey, so. Bo tin den e mass market si, pero kiko ta kiko e e e e e situacion ki ta bisa bo ku hey ban kuminsa focus riba niche market, ban kuminsa trese otro hende. Ku no ku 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 ta apresiá, ku ta foodies, ku ta pay attention to good food. I i i pay attention to good wine. Sa kiko ta un bon biña, papia di di un bon bourbon. Dus bo ta bai haña un otro crowd awor ku ta biniendo na e restaurant akinan. Dus e ta birando interesante. Ami ta mirando with all attention pa wak kiko tur ta pasando. Papia nos un tiki di wine room. Wine room ta prácticamente casi un teenager caba. Sí. Hopi hende a bisa, ya, pero mori, caba un tin yu. Wine room ta mi yu. Por cierto, na juni nos ta bai haci diesun aña. Wow. Nos ta bai haci diesun aña. E ta algo, e ta un, no solamente un logro, e ta algo Mi no ke bisa historico, paso no ta tin nunca un wine bar cu a wanta asina hopi y cu ta haciendo e trabao cu amor y dedicacion manera ami, paso mi mi ta trahando ey den mi mes y mi ta kere esey ta e secret di nos nos succes, no? E hendenan ke experiencia, nan ke papia cu bo, nan ke conta nan experiencia tambe di nan mes y it's all about personal touch. Duna nan e antenshon, papia ku nan i nan ta bin bèk. Nan ta bin bèk bo lugá. Nos a hasi un lansamento di un biña serka bo den e programa. Kon esei bai? Esei bai hopi bon. Hopi hende a reakshoná bon riba dje. Mi tin hendenan riba kaya, Ey, mi a wak bo biña! Great, great! Dus mi mi ta sinti mi hopi proud, especially pa ta un Rubiano ku ta ku a logr'é. I otro hendenan tambe ta rebibé ku mi, no? Mane, ey, hopi bon hasí. Ya. Hopi bon. Mane, un kon nan tabata sper'é. Bo sa? Mane, i e partinan a hasi mi hopi, hopi orguyoso di era bira algo mas grandi ku e tabata. Klaro. Si. Bon, nos kier a felisitá bo, Monrek, i gradisí bo pa por a bin e programa i di e forma aki nos a terminá tambe e programa, invitando bo Pa otro programa di El Caso den otro oportunidad. Te otro biaha, cu Dios kier. Danki Monry. Danki. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innecesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esey ke men ke tairan ta gastando desigual y probablemente ta subiendo e consumo di gasolina. Haciendo un servicio di alignment cerca nos ta proteha bo tairnan y alaves lo pone bo sinti mas sigur riba caminda. Un di expertonan lo evaluá bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan ku mas di 20 aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. Mi por haya un alternator. The best parts, no matter what, at JR Auto Center. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y nos soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Bon tardi tur hende, danki pa ta presente. Mi ta haña um, hopi great ku boso tuma tempo rato pa bin. Pa mi hendenan hopi importante ma invita awe. Eh, mi tin Clive, mi tin um, um, Alexander, mi tin uh, Giannis Group, Nathan, hopi hendenan ku nos ta traha ku otro hopi aña. Esaki ta un parti mi ta kere mas alto di mi karier pa bin ku un biña. Mi ta bai splika boso stap por stap kon nos a hasi el. E no ta un algo ku ta fásil. E, bo por purba hasié mas fásil ku ta posibel. Ban pone asina. Awe ta un dia hopi importante paso Wine Room a hasi djes aña. Awe, djes kuatro di yüni. Djes kuatro di yüni. Dus awendia un kompania, kalke kompania hasi djes aña ta algo pa aplaudí. Vooral un kompania lokal. Pero esaki ta un wine bar. Casi dies aña. Dus ainda ami tin cu bay figure out con e ta e ta e ta increibel. Nos ta bay celebre dia diesocho di juni. Boso ta bon bini pa nos ta bay ta patras cu un banda tur cos. Dus e ora mi ta cuminsa cu un dicho cu ta bisa lo siguiente, E mihor biña na mundo ta esun cu bo ta gusta mas. Dus esaki ta algo cu hopi hende ta puntra mi, Well, which is the best wine in the world? Which is the best wine? Esun cu bo ta gusta mas. E por ta un biña di diesdos sinkuenta cu bo wak of un algo di sinkoshen florin. E ta esun cu bo ta gusta. Dus esei mi ta bay pone hopi stress riba dje awe. E ta E equals MC square. Mi di dos nomber cu hopi hende no sa. Mi yama Etienne, cu ta bin di mi mama, paso su famia tur su nombernan di e ruman muhernan ta nombernan frances. Mi mama ta Monique, su ruman muher cu ta mi tanta, Marielle, Cecile, y asina ta keda. Tur ta nombernan frances, ami di dos nomber ta frances, Etienne. Etienne equals MC. Mi nomber, manera boso sa, ta Monre Cruz. Awo, e e theory of relativity ta di e nos nos hende ku nos konosé ku ta Albert Einstein, ku ta splika basikamente time time travel is theory possible. Dus ora bo pone dos ariba e ta bira square. Di mi no ta dos ariba, di mi ta dos grandi. Dus mi no por yam'é E equals mc square. E ta E equals mc two. Two pasobra e tin dos meaning. E mc ta Monre Cruz i e ta Merlot Cabernet. Dus e ta un Merlot Cabernet ku ta e pinnacle winesnan pa forma un Bordeaux. Un biña di Bordeaux. Sin konta bo Petit Verdot, bo Malbec ku nan ta pone un tiki den dje pa hasi un tiki mas bunita. Dus e Tamara ta bon pa menshoná, Tamara bin saka mi. Tamara ta e broker eigenlijk ku a bin saka mi bisa mi, Bosa Marek, e mawá bo lugá, nos nos a nos a keda onderzoek bo basta, anto mi ta kere bo lo haña interesting lokual ku nos tin pa bo. E ora mi di oke, bon, ban p'e. E di nos nos ke help bo out traha un bin. So mi ta kere bo ta e e bon persona pa hasié. Mi di wow, oke. Promé pregunta, kon nos ta bai hasié? Nos ta bai grow our own grapes? Òf nos ta bai selektá di e mihónan? Ku ta un proseso basta largu tambe. E ora nos di no, nos ta bai selektá e biennan nos mes. Pasobra pa nos grow, mi no ta para akinan e ora. E ta bai tarda muchu hopi. E ora nos a hasi ku diesinku hende, diferente nivel hendenan ku ta bebe biña, di wine lovers, sommelier, wine enthusiast, wine beginners, ku no sa nada di biña, hon bebe, i nos a hasi un blind tasting tapando diesinku bòter di biña. Anto nos a selektá e ganadó. Awe nos ta bai purba e ganadó. Den diesinku hende, diesinku tipo di biña. Dus, era, e tabata nek en nek ku un Carmener, ku mi ta adorá. Carmener ta hopi nice, pero si bo wak bon den mundo komersial, Cabernet Sauvignon ku Merlot semper ta bai bende mas. Pero p'esei nos a kis esei. E un tiki over di e biña, pa bo haña un biña ku yama Grand Reserve, ku ta bin actually di Rioja region, e mester ta dos aña den bòter, no no, dos aña den barí, tres aña den bòter, mínimo sinku aña. Chile tambe tin nan sistema, e no ta meskó, pero bo mester at least dieshete luna pa e bira Grand Reserve. Di mi ta aged pa dieshete luna den used French oak. Dus manera bo ta wak ta druifnan ku nan a bin kuné di Curicó Valley. Curicó ta kai bou memei di di Chile ku bo ta haña Valle Rapel. Valle Rapel ta Cachapoal, Colchagua ku Curicó. Dia ku m'a bai Chile mi mes, m'a fall in love ku e biennan di Curicó. Dus di mes mi biña ta bai ta di Curicó. Dus e ta bira un Merlot Cabernet Sauvignon blend. E bòter, importante pa menshoná, ora ku bo ta traha diferente nivel di bòter, diferente denominashon, pa un Grand Reserve e bòter mester mas pisá, e ta bai ta mas bunita, mas representado, korekto. Skur i hopi biaha bo ta bai haña kinana ta bai mas dip aden. Sa, e ta mustra un kalidat di di biña tambe. Dus hopi biaha si bo pay attention e bòternan biñanan mas barata ku ta volume wines ta bai ta mas manera plat. Pasobra it's it's about a cheap wine. It's not about something more quality inside, no? Si tin pregunta, esei mi kier a pasa den dje. E si tin pregunta, let me know. E ta di 2017. 2017, dus si mi bai saka sakia atrobe, e lo kambia di aña, no? Dus, e lokual ami a purbe sinku luna pasá, mi a purbe. Mi no a purbe mas. Paso mi, nos tin hopi suerte ku nos a haña el. Kuantu ta kostó ku? Esei ta un bon pregunta. Esei ta un bon pregunta, wa? Mi tin a skibi kinan. Ama kere ta bai bin di un otro hende, pero abo bisa, abo puntra mi. Mi ta bai hasi un sistema allocation. Meskos ku biñanan mas karo, bo no por kumpra kuantu bo ke. Esaki ta bai ta dies kaha máksimo pa restaurant. Dies kaha, e ta bin den kaha di seis. Again, wak, e sweet spot di un biña ta bai, ta, di prijs di un biña ta entre 35 ku 55. Pa pa nos restaurant. E ta eseinan ta fast sellers, bo no tin ku bende muchu. E idea ta ta pa mi tin un biña den e nivel einana, pero nos a fall in love ku un otro. Era kambia full e rumbo. Dus naturalmente a bira un tiki mas karo, pero e ta un biña di un eksperiencia. I mi ta kere vooral ku e tempu di covid, nos ta mi ta papiando hopi ku hendenan i e covid kinanan a fast forward nos manera di biba. I hendenan ta hendenan ta bibando mas den momento awo. Nan ta bisa, pa mi bai habi un bòter di biña, it better be good. Mi no ta bai habi kualke bòter di biña. Di baina mi ta bebe. Awo mi tin gana di bebe un biña, e ta mi ta bai focus riba e kalidat di biña. Bo ta komprende? Esei ta praktikamente lokual ku mi ke logra ku e biña kinan. Ora bo habiel e ta un biña ku bo ta bai share ku bo friendsnan. E tin un bunita mensahe su tras. E ta e tin dies aña di wine room pa back it up. Nos ta hendenan ku a a purba hopi biña, nos a papia ku hende, hende a purba nos biña. I e ta e ta un algo diferente pa bo bende riba bo lista di di biña. Dus bo ta bisa e merikanonan, no, this is from our sommelier friend, man, he he made his own wine. So, try it out. Bo sa? Dus e pitch ta fácil. Mi ta bai kana e nanan, mi ta bai hisa e towel pa boso wak e biña. Aha. Kuantu por siento bo bisa bai di rapel, pero kuantu por siento bo tin di Cabernet Sauvignon versus e Merlot i. Bon pregunta. E un biña, un druif ku semper mi a gusta ta ta Cabernet. E ora era bira 60% Cabernet Sauvignon, 40% Merlot. I bon pa menshoná, pasobra mi ta kòrda Tamara bisa mi, Oke Marek, bo ta gusta nan tur dos huntu, e ta bai kosta bo. Pasobra nan tin ku blend. EH. Mi di, oke, otro kos, un otro challenge. Pasobra nos ta purba sona, nos ta purba 100% Cabernet, nos ta purba 100% Carmenère, nice, tremendo. Pero e depth ke ke a haña ku e dos biñanan kinanan, e ta inkreibel. Dus, asmei bo lo por parti e. Ora mi unveile, bo ta parti e fact sheetsnan ku ta riba e mesa akinan. Tur hende ta haña un fact sheet di biña, di tur informashon. E ta un boutique level. Esaki ta kuenta di sinku bari, seis bari. That's it. Dus nos ta bai purbe. Ami ta echt looking forward pa purbe. Dus without further ado, let's check out the wine. Un tiki over di e logo pa mi, mi ta gusta less is more. Eh, mi tata kier gewoon un ronchi so. Pero nos ta keda pensa, Tamara ta, bo ta sigur? Hende ke wak un tiki mas ko, mi ta mane, Kiko, kon bo ke sedi? Wak, laga, ban, ban pasa riba dje, wak. Nos ta, mi ta bai manda bo kuater diferente portret, abo ta kisun. Pero nos ta kisun, e ta bira esaki. Eso! Eso! E ta un bòter basta pisá. E slinger ta den kaminda. Mi ta bai pasa e bòter rònt pa boso wak. Nos mester a pone un barcode tambe. Internationally e ta importante. Barcode ki riba bo tin e e tasting e ta un steak driven wine. I kinana mi mester a pone government warning bo mesa no bebe hopi bla bla bla. Malese malese asina hopi. No ando konta pa Aruba. Dus mi ta bai pasea rond. Nos ta bai habri un un par di bòter pa nos try it out. Mi no a menshoná ta ku e ta resemble e e Bordeaux hopi, hopi. Pasobra awo ainda ta será, ora bo hol'é e ta será, pero e ta un tiki earthy, very nice. Dus e first step ainda bo, bo, bo lenga mester adapta. E di dos, paso e ta, it's a powerhouse. Ok guys, ban, ban brinda.